Sabatum infra hebdomadam unde um vicesimam per annum. Salve, fratres. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum, eces lexio sancti evangelii, secundum Mateum. In illo tempore, oblati sunt Iesu parvuli, ut manus eis imponeret et oraret, discipuli autem increpavant eis. Iesus vero haid, Sinite parvulos et nolite eos prohibere at me venire, talium estenim regnum celorum, et cum imposuiset eis manus, abit inde. Verbum Domini. En aquel tiempo le acercaron unos niños a Jesús para que les impusiera las manos y rezara por ellos, pero los discípulos los regañaban. Jesús dijo: Dejadlos. No impidáis a los niños acercarse a mí, de los que son como ellos es el reino de los cielos. Les impuso las manos y se marchó de allí. Palabra del Señor: Tote pro san auto paidía, ginatas geiras epiceautois caipro de hoide etai, epetime sanautois, ho de Jesús eipen, Affete tapaidia caime colyete auta el thein prosme Tongar to yutones tin he basileia ton Uranon Kai epitheistas heiras autois e poreuthe e keiten o logos tou kuriou Dominus boviscum Benedicat vos omnipotens Deus Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.